나도 살짝 Tini no opanda to chini ang saya mutu ni mutu ni ang sana kaya ang asak no saya manu chini borok ni chini dofani bagai gurum kutum chini dofani hamkrai ni bagai samung khlaina ni bagai jod gurum kutum oro je tamu khlaina na no amaro chini je dofani bagi kotor samung khlai nongnai rok okna chakrai rok borok jotono mo songsamani ke abagi ano ringjak ma bai ang phaiman jak to bandawo asakno bubagrano busuk jorte support khlai amo khok bai sawi sabaya belai no bukhabai no bukha jesuk tor sak bubagran bagi asakno khawa support bango khok bai sawi sabaya Ini payment hingga to orang to tini belakan no kotor ban logo gutum panda. Ke sini hasil situation to belai na hamia. Kaya ni bagai wan suka lagi wobo jadi bo ang mohai politics ni kuno activities ang jadi bo engaging ya hai pano mohai logo gutum panda wo jepur borak rumah payo apa mungkin tu logo rono resamung baik kisah misal pano kha pasal iman kan ke ba kok seman kan ke ba ani sungman ni sabo ba apa no kisah o bubak rani bino coba wo contribute kain sak no awan bagian phe ini apa anda seman ha Luku rono belai kono kebang nunggu nai belai kono kakon koma tongo te confidence feel kayo tang male ang zaman ini support kayo tongo obo hanya ereng ya obo no kebang mas ini ti prasa nai rok soi ti prasa gosi nai rok obo no soi kino support kayo man nunggu tongo ase borak kuman nunggu ini hanya abon bagai nai abon rono nunggu nai belai kono confidence feel kayo tang Bos selai juga sak, bo tumung no bini o jaga o bini o kok lama bini o samungo, o makin tong hangke, bo amas tong sak jorto ini ang support kainai, tumung no bos selai juga tangga, kok lam selai juga tangga, bini nahar bong selai juga tangga, kubun ni kebang ma politics leader rok payo, kok sawo samung payo, 4% politik selai juga tanggo, 5% politik selai juga tanggo, mungkin aborok rok no seng Zora bai baksa pogoi nai no te kubun ni politics leader no support khaya nangai thong oba hai no ang bubak rano thiasang no hai no mukum sreboi support khane hin to ang saglak tamkhe ang jesuk sak porjonto nugo te shiwo te wan sugi mano te bosini boror bagai kaham khai tongo kaham wan sugi tongo hone ang sijakle ang support khane koroksa manggana Manik Shah, Tripura ni Mukhyamantri